Laṣel n tidet, d tadwilt i d-yettuɣalen ar ɣur-wen yal ass lawan-agi, neɣ ahat tikwal ttɛeddi-d i wass s wass. Awi-d kan ad tilim ikid-neɣ, ad tidirem. Tadwilt-agi ad tt-hduɣ i widak i yumnen, i yefkan tudert-nsen di tedwilt iɛeddan. Ad s-iniɣ lbaraka n Lmasiḥ tella di tudert-nwen, kemmlet, ur ttuɣalet ara ar deffir, ṭṭfet di liman alamma d taggara. Ad tt-hduɣ daɣen i gma-tneɣ Leḥlu, gma-tneɣ Qader, akked twaculin-nsen. Lbaraka n Lmasiḥ fell-awen ula d kenwi. Ḥṣut, aql-aɣ nḥemmel-iken. Ẓriɣ tettẓallam fell-aneɣ, ula d nekkni nettẓalla fell-awen. Ass-agi tikkelt nniḍen nuɣal-d ar ɣur-wen s inebgawen-nneɣ n lḥerma. Ɛli, ad s-iniɣ mreḥba yes-k. Azul fell-ak. Akked Dda Yidir, lbaraka n Lmasiḥ fell-ak, u mreḥba yes-k. Kečč gma, k-ibarek Rebbi a gma Arezqi. Amin. Nehḍer-d tikkelt-nni iɛeddan ɣef lweɛd n Sidi Ṛebbi yeɛnan talalit n Isḥaq. Ar ass-agi werɛad i d-nwala, meḥsub, tadwilt-nni iɛeddan ur d-nwala ara amek i d-ilul Isḥaq, d acu-t lebɣi n Sidi Ṛebbi di tudert-is. Ass-agi ad d-nawi awal ɣef wayen yeɛnan talalit-ines, ad s-fkeɣ asawaḍ i Dda Yidir, ad d-iɣer akka kra n tseddarin si tektabt-agi deg wayed d-nettagem kul ass, taktabt Lɛinṣer n tudert. Deg isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, qqimet-d yid-neɣ, ḥesset-aneɣ-d. Ihi, ken-ɛerḍeɣ akken ad nesmeḥses acu i yuran dima deg udlis-agi n Laṣel n ddunit. Aql-aɣ newweḍ-d ɣer yixef wis 21. Ad nɣer akka kra n tseddarin timezwura ɣef wayen ɛnan talalit n Isḥaq. Yura, Sidi Ṛebbi iwala-d Ṣara, am wakken i s-d-yenna Sidi Ṛebbi, irẓeq-itt-id akken i s-t-iweɛɛed. Ṣara terfed s tadist, tesɛa-d aqcic i Abṛaham ɣer ccyub-is, di lweqt-nni i s-iweɛɛed Sidi Ṛebbi. Abṛaham isemma i weqcic-nni i s-d-ilulen, win akken i d-tesɛa Ṣara, Isḥaq, yeɛni iḍsa. Abṛaham isḍeher-as i mmi-s Isḥaq ass wis 8, am wakken i t-id-yumeṛ Sidi Ṛebbi. Abṛaham isɛa 100 iseggasen di leɛmeṛ-is asmi i d-ilul mmi-s Isḥaq. Ṣara tenna: "Illu yerra-yi d taḍsa, kra n win ara yeslen yes-i ad iḍes fell-i." Tenna daɣen: "Anwa ara s-yinin i Abṛaham belli Ṣara ad tessuṭṭeḍ dderya? Atan sɛiɣ-as-d aqcic ɣer ccyub-iw, ɣer ccib-is." Mi meqqer weqcic, tekkes-as yemma-s tuṭṭḍa. Asmi i yeǧǧa Isḥaq tuṭṭḍa, Abṛaham ixdem yiwet n tmeɣra tameqqrant. Ata win ara d-nɣer di tazwara. Nwala dagi lweɛd n Sidi Ṛebbi yexdem, nwala acḥal d abrid i d-nudder belli iweɛɛed-as ad s-d-yefk aqcic ara d-terbu, ara d-yekken si Ṣara. Atan tura dagi ilul-d Isḥaq, yellan d win ara iweṛten s tidet baba-s Ibṛahim, Sidna Ibṛahim. Nwala dagi ɣef wayen ɛnan daɣen, nuɣal-d ɣer Ṣara. Amek tenna-d kra n win ay yeslen i teqsiṭ-agi ad iḍes fell-i. Ula nekkni aql-aɣ neḍsa-d fell-as. Ad iḍes fell-i. Tusma mačči d tiyita ara yewwet yiwen ɛni deg-s akkagi. D ṣṣeḥ yeɛni, yella win ad iḍes. Xaṭer atan texdem akka, atan texdem akka. Lameɛna Sidi Ṛebbi yemmel-as-d acḥal i tt-iḥemmel, am wakken i ɣ-iḥemmel akkit. Amin. Ur kan d-yettmuqul ɣer win ara yexdem yiwen, ɣer win, ɣer tuccḍa neɣ akkagi, yezmer ad d-yini ass-agi ur yezmir ad yidir yiwen di ddunit. Lameɛna Sidi Ṛebbi d ṛṛaḥim ameqqran, yesɛa leḥmala tameqqrant, ḥnin, yettnadi mazal ar wass-a imdanen, yebɣa akkit ad ten-isellek. Ur nwala belli, am wakken i d-tudreḍ deg yiwet tedwilt, tenniḍ-d ad ilin ahat waytma d yessetmatin akka di tmurt, ahat ur sɛin ara dderya, ahat ttrunt, bɣant ad sferḥent argaz-nsent, tawacult akkagi, tafamilt akkit ad ferḥen s yes-sen. Nezmer ad s-nini ula ma d nettat, mital i tidak i yellan akka, si ulac ayen ur yezmir ad t-yexdem Sidi Ṛebbi. Lberhan i yexdem dagi i Ṣara, 90 sna di leɛmer-is, yefka-yas-d aqcic, yezmer, mazal ɣer wass-a Sidi Ṛebbi ur ibeddel ara, yella d anezmar, ixeddem lecɣal-is ɛzizit, acḥal issefraḥ imdanen. Yettraǧu seg yimdanen i wakken ad d-asen ɣur-s, yebɣa amdan ad yettkel fell-as. Yebɣa, iḥemmel-aɣ, yebɣa ad s-nefk ulawen-nneɣ, ad nettɛenni s yisem-is, ad nettruḥ ɣur-s. Mkul, mačči ḥaca ma la neḥwaǧ kra. Akka, tesɛiḍ, Ɛli, igerdan akka, imecṭaḥ akken tḥemmleḍ ma ttazzalen ɣur-k. Ma d-azzalen ad d-jelben ɣur-k. Rḥem Rebbi, ma ttuɣaleɣ d arrac, ẓriɣ. Ttuɣaleɣ d arrac, ttuɣaleɣ d aqcic amecṭuḥ. Ali, ad k-id-steqsiɣ ayɣer Ṣara, d acu tt-yewwin tsemma-yas i mmi-s akkagi, Isḥaq, yerni, yeɛni tefka-yas lmeɛna n teḍsa, d acu tt-yewwin? Est-ce que d asexṣar i tessexṣar, neɣ texdem, teɛmel mliḥ akken i k-qqaren, yeɛni d ayen yelhan i texdem, mi s-tsemma mmi-s Isḥaq? Yeɛni d lferḥ-is, mmi-s d lferḥ-is, axaṭer asmi i s-d-yefka Rebbi tura Isḥaq, akken i s-d-yefka deg tagella-nni kat. Tagella. Tagella, tagella. Alliance. S tussda. Tura, yessefreḥ-itt aṭas, donc ulac nnig lferḥ. Yeɛni, amdan acu yettraǧu di tewser-is, ma yella ur yesɛi win ad t-iwerten akken tettru, akken tettnadi, atan tura yessefreḥ-itt-id Rebbi, ussan-is i s-d-yeqqimen d ussan n lferḥ. Ayen tettru zik akk ass-agi kat, yuɣal-as d lferḥ. Tettu ula d leḥzen-nni kat. Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ, yeɛni, tella yiwet n lḥaǧa, nniɣ-tt-id tedwilt-nni iɛeddan, bɣiɣ ad tt-id, wakken atmaten akk d tiyessetmatin wid yettwalin. Ma akken i d-nemmeslay ɣef Luṭ akked tmeṭṭut-is, nniɣ-d Sodome et Gomorrhe, llant leǧwayeh-nni n Surya deg Ccerq Alemmas, mais en fait, en réalité, ukessar maḍi llant, yeɛni, tura ass-agi d tamurt n Lurdun, ẓer amek d la Jordanie, i llant turin-agi. Amek qqaren, la Jordanie, asif. Lǧiha ukessar. Voilà. Non, yeɛni, asif n Lurdun yefreq Falesṭin akked, amek qqaren, Isṛayil akked Lurdun akka tura. Donc, amek qqaren, deg wasif-nni kat, lǧiha n Lurdun i tella Sodome et Gomorrhe. Bɣiɣ kan ad tt-id-iniɣ kan. D asmekti kan bac ad d-rectifier. Voilà, d asmekti. Alors, tura, zemreɣ ad d-iniɣ taḍsa-agi kat, xaṭer yemxalaf ma d-nini taḍsa akked yiwen yefreḥ. Dagi, mačči tsemma ara lferḥ, tsemma-yas taḍsa. D acmumeḥ. Am tura keččini ma tesmuquleḍ widak i d-ittasen akka kat, testerḥibeḍ yis-sen, a sidi, s ucmumeḥ-nni aẓidan, ulac deg-s tteklax, ulac deg-s tmesxir. D lferḥ, d ṣṣeḥḥa. Am akken tura tettwaliḍ yiwen, ɣur-k aṭas ay ur teẓriḍ ara d ameddakel-ik, yiwen iqerreb-ik, akken ma teẓriḍ ad tferḥeḍ deg-s, deg teḍsa, tzemreḍ même ad tettruḍ tellement si lferḥ, voilà. Alors, acmumeḥ-nni kat d lferḥ-ik. Donc, Isḥaq, zemreɣ ad k-d-iniɣ, yeččur-d axxam s lferḥ. Wid yesɛan arraw-nsen, neɣ wid akka ijerrben akka tarwa-nsen, ma d-ilal ɣur-sen akka kat llufan, ad d-ilal uqcic neɣ taqcict, ferḥen, ad cmumḥen, yesqan wulawen, yak? Akken yecmumeḥ wul, ad yecmumeḥ yimi. Sidna Ɛisa, mi ara d-yuɣal, ad ɣ-ifren am wakraren, ulawen ad ḥlun merra, ad cmumḥen wudmawen. Aytmaten, a tisetmatin, kunwi d-yettwalin, cmumḥet, fket-d akka yiwet teḍsa i Sidi Ṛebbi, axaṭer Sidi Ṛebbi iḥemmel-iken, yefreḥ yis-wen, imi d-lulem talalit tajdiṭ. Widak urɛad mazal d-lulen talalit tajdiṭ, urɛad fkin tudert-nsen, tikkelt nniḍen ad t-id-smektiɣ, axaṭer l'objectif, amek i qqaren, tadwilt-nneɣ, iswi-ines i wakken kunwi ad teddum di lebɣi n Sidi Ṛebbi, ad teddum deg ubrid n Sidi Ṛebbi. Ferḥet, ili-ken dima di lferḥ. A Dda Yidir, ma yuɣal-aɣ-d ar ɣur-k, Isḥaq-agi, qqaren-ak belli yettunefk d asfel. Yettunefk d asfel. Yettunefk d asfel, meḥsub, yettunefk ara, mi Sidi Ibrahim iruḥ ad t-yefk d asfel. Sidi Ṛebbi yeḍleb-as-t-id ad t-yefk d asfel. Lameɛna, di kra n teqsiḍin akka, di tektabin nniḍen i neɣra, nekkini s yiman-iw sɣerni, qqaren-ak, mačči d Isḥaq, jamais hedren-d akk ɣef Isḥaq-agi di leɛmer-iw, ur sliɣ ami d asmi umneɣ s Lmasiḥ, ami d asmi bdiɣ qqareɣ tira-agi iqedsen, qqaren-ak d Smaɛil. I keččini d acu d-tenniḍ, Smaɛil neɣ d Isḥaq? Nekk mačči d ayen ad d-iniɣ, nekk d ayen i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, d ayen i d ṣṣeḥ. Axaṭer ma d ayen ad d-iniɣ nekk, imdanen ad amnen kan ayen i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, d ayen kan i d ṣṣeḥ. D acu kan, uqbel ad bduɣ ayen leqraya ɣef wayagi, bɣiɣ ad d-smektiɣ, mi asteqsi tefkiḍ i Ɛli, acuɣer i s-tsemma Isḥaq. Bɣiɣ ad kemmleɣ di lǧawab i k-d-yerra. Mačči d nettat i yextaren ad s-tefk isem-agi. D lmalayek i d-yusan akken ɣer Ibrahim, nnan-as ad d-tesɛuḍ ddurt akka, ad s-tsemmiḍ Isḥaq, d nutni i s-yennan. Mačči d nettat. Mi tuɣ awal, meḥsub yewweḍ-d wass deg yeɛni, alukan yeɛni ar ɣur-s, alukan ar ɣur-s, zemreɣ ad d-iniɣ ur tettak ara isem-agi, ɣef wacu n ssebba? Xaṭer ar ɣur-s tenna-yas kra n win ad d-ttmektayen, ad ttaḍsan fell-as. Yeɛni, am akken zemren ad ttnecraḥen fell-as, akka sin, ad cfun, am akken ad tebɣu ad ttun taluft-nni. Lameɛna, uɣen awal i Sidi Ṛebbi, wayen i sen-d-ixebber lmalayek-is, yefka-yas-d isem yakan, am wakken i s-d-yefka, belli ad s-semmin Ismaɛil. Qudren ayenni, u yeɛni ḍaɛen, yeɛni Sidi Ṛebbi, amek i sen-yenna, kemmlen. Akka. Aṭak ṣṣaḥa mi d-tewwiḍ asmekti-agi, meḥsub nekkini ur t-id-wwiɣ ara akka s telqay, nenna-d deg tikkelt tamezwarut, mi ass-agi imi d-ilul, nniɣ-ak, d nettat, nnan-d tsemma-yas, xaṭer teḍfer awal n Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ ad d-nɣer kra, yeɛni, ɣef wayen ɛnan i d-nniḍ akkagi, lmeɛna n usfel-agi, amek i yettunefk d asfel, amek, yeɛni, s t-id-yessuter Sidi Ṛebbi, s t-id-yeṭleb Sidi Ṛebbi, Ibrahim, ad s-yefk mmi-s d asfel. Yeɛni, d ayen yessenɛeǧǧaben. Yeɛni, mi ara ixemmem yiwen uqbel ad ɣreɣ, bɣiɣ ad d-smektiɣ akka, wakken ad nefhem. Acḥal yagi nhedder-d, acḥal n tedwilin nhedder-d ɣef wayen ɛnan lemɛahda n Sidi Ṛebbi i yexdem Ibrahim. Ad s-d-yefk mmi-s win ad t-iwerten d ṣṣeḥ. Tagella. Tagella. Tagella taqdimt, yeɛni n zik. Dɣa tura, i s-id-ilul, mazal, yeɛni, yeǧǧuǧeg wul-is, Ibrahim, yefreḥ aṭas, Ṣara, daɣen tuɣal d tin yessuṭṭḍen, tin yettɛayaren, rran-tt ur tezmir ad d-tefk tudert akka. Yuɣal lferḥ ameqqran deg uxxam. Ini teḥzen akken akkit, iruḥ. Ibrahim daɣen, ayen i yerǧa akken acḥal ayagi, atan yewweḍ-d wass n lferḥ. Iẓra mmi-s, win i s-iwɛed Sidi Ṛebbi. Yeɛni, d acu ad nwali tura, d acu i yuran deg ixef wis 22 n laṣel n ddunit. Yenna-d asmi i imeqqer ciṭuḥ Isḥaq, yegma-d akka, Sidi Ṛebbi ijerreb Ibrahim. Yessawel-as-d, dɣa Ibrahim iǧaweb-it: "Aql-iyi, aql-iyi a Sidi." Yenna-yas: "Awi mmi-k Isḥaq, awi awḥid-ik." Yeɛni, yenna-yas-d belli d awḥid-ik, mačči mmi-k Isḥaq awḥid-ik, win akken i tḥemmleḍ. Win akken i tḥemmleḍ aṭas. Ruḥ ɣer tmurt n Muriya, ɣer yiwen wedrar ara k-d-sneɛteɣ, dinna zlu-yi-t-id. Yiwen wawal ẓẓayen aṭas, yeɛni, ɣer imeẓẓuɣen n Sidna Ibrahim. Azekka-nni ṣṣbeḥ, azekka-nni Ibrahim yuki-d zik, ihegga aɣyul-is, iɛebba-yas isɣaren, yewwi yid-s sin iqeddacen-is, d mmi-s Isḥaq, dɣa ruḥen ɣer wemkan-nni i s-d-yenna Sidi Ṛebbi. Ass wis tlata, iwala ɣef lebɛid adrar-nni, dɣa yenna i iqeddacen-is i sin: "Kunwi qqimet dagi akked weɣyul, ma d nekk akked weqcic ad nruḥ, ad nruḥ d asawen, ad neɛbed Sidi Ṛebbi. Sinna ad d-nuɣal ɣur-wen." Ma nɣer ayen i yuran di Tira Iqedsen, d ayen yeɛni yezmer ad d-yejbed lbal-nneɣ ɣef waṭas n leḥwayeǧ. Dagi nenna-d yakan, aqcic-agi acḥal i t-yerǧa, tura yusa-d, Sidi Ṛebbi yessuter-as-t-id i wakken ad s-t-izlu, ad s-t-iqeddem d asfel. Iqeddem d asfel. Mačči d azamar-nni i ixuṣṣen. Yefka-yas-t-id, yendem deg-s, neɣ? Yeɛni tura ad nẓer d acu ad nehder ɣef wayagi, ma nezmer ad d-nerr lǧawab, yeɛni, di tazwara ɣef wayagi. Nnan-d ijerreb, yebɣa ad iẓer leḥmala, tayri n Ibrahim yesɛa ɣer mmi-s, ɣer Sidi Ṛebbi. Iwala-d acḥal i t-iḥemmel, imi s-t-id-yessuter, yenna-yas-d: "Mmi-k Isḥaq, mmi-s awḥid, win akken i tḥemmleḍ aṭas." Yeẓra-d leḥmala Sidna Ibrahim yesɛa ɣef mmi-s-nni, zemreɣ ad d-iniɣ am akken yeččur akk wul-is. Am akken ma yella, zemreɣ ad d-iniɣ, ma yekkes amḍiq kra deg wul i Sidi Ṛebbi, deg wul n Sidna Ibrahim, am akken yerra ddehn-is ar uqcic-nni, am akken ma iruḥ ad yettu kullec. Yebɣa ad t-id-ijerreb, ad iẓer ul n Sidna Ibrahim ma yella mazal yeṭṭef deg Sidi Ṛebbi-ines, neɣ dayen, tefra dayen, tura sɛiɣ-d aqcic, wa iwerten, taxer ad mmteɣ, atan aqcic yewret. Yeɛni, d ayen yessewhamen, ma nɣer ayen yuran dagi. Dagi daɣen, nwala amek i yewwi isɣaren, yewwi ajenwi, yewwi mmi-s, sin iqeddacen, ruḥen ar wedrar i as-d-yumer Sidi Ṛebbi. Armi wwḍen akkagi, ddan tlata wussan d tikli. Armi wwḍen akka, walan adrar anda teddun. Dɣa yenna-yasen i iqeddacen-nni: "Kunwi qqimet d weɣyul-agi dagi." Yenna-yas, d wansen aɣyul-nneɣ. Ih, yenna-yas: "Ma d nekk akked uqcic ad nruḥ." Rḥan-k aɣyul. Yenna-yas akka i s-qqaren aɣyul ikerḥ tasawen, la taksa. Igad meskin weɣyul, yeǧǧa-d iqeddacen-is i kuzet ɛassen, ad twansen. Yenna-yas: "Ma d nekk d uqcic ad nruḥ d asawen, yeɛni ɣer wedrar-nni." Yenna-yas: "Neɛbed Ṛebbi." Wali d acu i s-yenna umbeɛd. Yenna-yas: "Sinna ad d-nuɣal ɣur-wen." Yeɛni dagi daɣen, yella kra yesneɛǧaben. Xaṭer Ṛebbi isuter-as i wakken ad s-t-yawi, ad s-izlu mmi-s d asfel. Ma ad s-izlu, ad yuɣal iman-is. Yenna-yas i mmi-s, ad nruḥ ad neɛbed nekk d mmi, syin ad d-nuɣal. D ayen yessewhamen dagi, mi ara ixemmem yiwen amek i lɛeqliya yellan Ibrahim dagi. Ẓriɣ tura, lamer-agi surtout anda i s-yenna akka, anda i s-yenna Ibrahim, yenna-yas Ṛebbi, efk-iyi-d mmi-k d asfel. Parce que tweḥḥdeḍ, amek s-qqaren, tweḥḥdeḍ deg iman-ik, ad tweḥḥdeḍ deg Ṛebbi, amek Ṛebbi i d-yefkan di tgula, i wakken ad d-yefk mmi, i wakken ad s-d-yefk, amek s-qqaren, la descendance, ad s-d-yefk arraw-is, les générations, ad yettubarek, et cetera. Amek Ṛebbi ass-agi ad s-d-iqqar efk-iyi-t-id? Alors donc, ad twaliḍ kan amek Ṛebbi, yeɛni, i d-yenna lamer-agi kat. Tura Ibrahim ad yeqqim din, naqal tazwara netta i d-iweɛden i d-ifk aqcic-agi, tura i t-id-issutur i wakken ad t-fkeɣ d asfel. Tamenzut, nwala Ṛebbi yenna-yas-d, ad k-d-fkeɣ, ad wen-d-fkeɣ mmi-twen, ilul-d, amek s-qqaren, hors nature, zemreɣ ad k-d-iniɣ, même naturellement, meɛna ilul-d s tezmert n Sidi Ṛebbi. D lmuɛǧiza. Miraculeusement. Ilul-d, yeɛni, s tezmert n Sidi Ṛebbi, ayen zemreɣ ad d-iniɣ, il l'a choisi, neɣ c'est un fruit de la promesse n Sidi Ṛebbi. Alors, wagi kat tura, le fruit-agi, neɣ la promesse-agi kat, Ṛebbi yebɣa ad tt-yerr i yiman-is, yebɣa ad tt-yerr. Neẓra-d tazwara, yenna-yas-d, nekk a wen-d-yefken, donc, après lextana-nni kat, neɣ ṭṭhara-nni kat, yerna-d mmi-s, donc c'est la promesse. Amek ass-agi, la promesse-agi yebɣa ad tt-yekkes Ṛebbi. Donc, Ibrahim yesɛa lḥeqq ad s-yini, iya, Ṛebbi yendem, neɣ ad s-yini, amek Ṛebbi tura, yeɛni, i d-iḍelben, i d-ifkan mmi-agi kat, di tewser-inu tura i d-yettnadi ad t-id-yefk. Ad nuɣal armi d lsas, armi d lsas n wawal-nni d-yeqqar kan Sidi Ṛebbi, tiflest. Liman. Tiflest, voilà. Tiflest yakk d l'obéissance, annuz. Ibrahim yumen s Sidi Ṛebbi, yenna-yas, kullec yusa-d sɣur Ṛebbi, ayen i d-isuter ines. Nekkini ines. Ayen sɛiɣ ines. Donc, ayen i s-tefkiḍ a Ṛebbi ur yexsir ara. D mmi-k neɣ d yelli-k, ayen i k-d-iḍleb Sidi Ṛebbi ur k-iruḥ ara. Donc, bac ad tessiwḍeḍ ad tissineḍ, yeɛni, parce que ma iruḥ-ak mmi-k, tessineḍ ay iruḥ. Yenna-yas awḥid, mmi-k awḥid. Yenna-yak ma iruḥ-ak mmi-k, acu k-d-yeqqimen? Oh, mmi-k. Lameɛna, yenna-yas efk-iyi-t-id i nekk. Donc, dagi, lɛebd i yesɛa lextyar, la responsabilité-nnes, ad yextar. Iya ad t-yeǧǧ i netta, ad t-yeǧǧ i Ibrahim, i yiman-is, neɣ ad s-t-imudd, ad t-id-yerr gar ifassen n Sidi Ṛebbi. Donc, Ibrahim, s teflest, yebɣa ad t-yefk i Sidi Ṛebbi. Ɣas akken ikat di lǧessa-nnes, di ṭṭbiɛa-nnes, d amdan i yella, am nekkni, yettḥussu, yesɛa les sentiments, iɣaḍ-it mmi-s-nni ad iruḥ d asfel, yeɛni ad s-yefk i Sidi Ṛebbi. Lameɛna, nwala Ibrahim, mi iruḥ akked mmi-s, mmi-s yenna-yas-d yiwen umeslay, anda zemreɣ ad k-d-iniɣ, nekkini, nekk ad d-tawiḍ ddunit merra i tettkuraǧi, ur zmireɣ, ur ẓriɣ acu xedmeɣ. Yenna-yas-d a baba, ata usɣar dagi. Yenna-yas a baba, times. Netta i yewwin isɣaren-nni yernu. Yenna-yas tewwiḍ-d times, yeɛni, am akka, salamat neɣ acu. Yenna-yas anda yella izimer, izimer ad nefk d asfel. Yenna-yas Ṛebbi ad d-iḍebber. Ṛebbi ad d-iḍebber ɣef udrar. Ad d-ifk, ad d-ifk Ṛebbi ayen ad nefk d asfel. Netta, mmi-s-agi ur yeẓri ara, donc, Isḥaq ur yeẓri ara. Alors, asmi yewweḍ imir-nni kan ad yuɣal d asfel, yeɛni iruḥ ad t-yefk d asfel. Dinna Ṛebbi imir-nni ibeggen-as-d, yenna-yas ɣur-k ad tennaleḍ aqcic-agi kat. Tura yenna-yas dagi, tura s ujerreb-agi kat, walaɣ liman-ik yeṣfa akked Sidi Ṛebbi. Ulac taxellalt, ulac lḥaǧa-agi kat yellan, zemreɣ ad k-d-iniɣ, iman-nni neɣ tasfelt-nni n Ibrahim, ineqsen deg-s, neɣ la kra yeṭṭfen deg-s, i wakken ur yettmuddu ara ayen i s-d-issuter Sidi Ṛebbi. Ayen i k-d-issuter Sidi Ṛebbi, efk-it wala ɣas akken ad yili d leɛmer-ik. Xaṭer Ṛebbi ayen i s-tefkiḍ mazal drus, u yerna ayen i s-tefkiḍ ur k-yettruḥ ara. Ṣaḥit a Ɛli, a Dda Yidir, nehder-d seg yenna-d, Sidna Brahim yefka-yas i mmi-s, yewwi-yas ɣer-nni fayda ya Ṛebbi. Netta xaṭer Brahim di tazwara ur yeẓri ara dɣa ma Ṛebbi as-d-ifk neɣ ur d-ittak ara, xaṭer ccɣel mačči s ṭṭmeɛ i iruḥ, iruḥ netta s liman-ines, s teflest-ines, iruḥ i wakken ad iqeddem mmi-s d asfel. Mi wwḍen ar dinna, normalement, icudd-it. Icudd-it, yerra-t sufella n l'autel, neɣ amek i s-teqqareḍ akken keččini, amek i s-semman? Aɛalṭar. Aɛalṭar-nni, yerra-t sufella uɛalṭar-nni. Donc, icudd-it. Ay adra Isḥaq yuɣal iqbel neɣ yuɣal ur yeqbil ara? Donc, imi kkren ad ruḥen, imi ǧǧan iqeddacen-nni, sin iqeddacen-nni ddan yid-sen, d weɣyul-nni dinna ukessar, ar uḍar n udrar. Ẓriɣ netta Sidna Ibrahim d amɣar. Iṣeḥḥa. Mazal iṣeḥḥa. Iṣeḥḥa, iṣeḥḥa, lameɛna yenna-d, yesbubb i mmi-s. Nekki, ayen bɣiɣ ad jebdeɣ lbal-nwen, d lbal n wid i ɣ-d-yesmeḥsisen ass-a. Tusemma tababit i ibubb isɣaren Isḥaq, nekk d ayen i yi-yewwin ad xemmeɣ amek i ibubb akken Sidna Ɛisa amidag-is. Ur zmireɣ ara ur ttxemmimeɣ ar wayen-nni, xaṭer acuɣer asɣar-nni ibubb-it. Ẓriɣ yernu daɣen yenɛetab aṭas Sidna Ɛisa, amek i iruḥ deg iberdan-nni, lɣaci ur yefhim d acu i yeḍran, ur yefhim ara, mkul wa amek ttɛeggiḍen. Tabaɛen kan, ẓriɣ ccɣel, tqeḍɛit ur nesɛi ara ameksa. Dagini, mmi-s n Sidna Ibrahim, ṣṣeḥ akken i d-yenna Ɛli, yeẓra isɣaren, yeẓra ajenwi, yeẓra asafu n tmes. Kulci ihegga-d, ini-as a baba, ini-as, anda-t izimer ara nqeddem d asfel? Ini-as, a mmi, ini-as, ma naweḍ ar d asawen, ini-as ar wedrar, Ṛebbi ad d-iḍebber, d Ṛebbi i yettḍebbiren. Yeɛni ṣṣeḥ yesɛa lḥeqq. Isusem. Mi d-newweḍ d asawen, yexdem aɛalṭar, amḍiq isɣaren isewjed-iten-id, ihegga kullec, times tewjed. Netta yerzi-as ifassen-is, iweqqem-it, acu izimer, yeɛni. Ihegga-t, meḥsub, i wakken ad yettunefk dayen. Ihegga-t kullec, ihegga isɣaren, akkagi netta, yernu nekk d ayen yessewhamen daɣen. Isḥaq. Yeɛni annuz yesɛa, l'humilité i yellan ar ɣur-s, ɣas ur yefhim ara d acu i iḍerrun. Yesɛa yiwen uqader, yesɛa yiwen uqader a baba-s, le respect, yeɛni, d ayen yesneɛǧaben. Yezmer ad s-yerwel. Kečč ad truḥeḍ ad teṭṭfeḍ aqcic, ad s-tiniḍ ad k-zluɣ, ad k-d-yini, maɛlic, ruḥ. Ur ẓriɣ ara nekk, netta yeẓra, xaṭer akken ad tɛeggiḍ isɣaren-nni, yeẓra ajenwi, yeẓra ayen, yezmer ad d-iwali s lexbar d acu ara yeḍrun akken. Iǧǧa Sidna Ɛisa, d acu i yexdem? Mi d-ruḥen ad t-ḥebsen. Ur yerwil ara, neɣ yernu yezmer, amek ad yexdem akka, ad d-yenawar, ad d-ruḥen dayen, ad kan d aɛesker igenwan, ad sengren kullec. Meɛna yusa-d i wakken d izimer n Sidi Ṛebbi, i wakken ara yemzel, zemreɣ ad d-iniɣ, ɣef wamidag mmaren idammen-is. Dagi Isḥaq, dagi yeqbel. Ɣas ur yefhim ara, baba-s yeẓra, yettkel ɣef baba-s, yeẓra acu i ixeddem baba-s. Yeṭṭef, icudd-as akken ifassen-is, armi iruḥ, mačči yeɛni d wah kan, yeɛni yettraǧu ad t-id-ilɛen. Iqsed ad t-yezlu, dɣa ad yefk times akka, atan anda i t-id-iluɛa lmalayek n Sidi Ṛebbi. Rǧu din, ḥader ad tawiḍ afus gar zdat, nni-as tura ẓriɣ belli leḥmala-inek, amek yeɛni, ur yi-tugiḍ ara. Sutreɣ-ak-d mmi-k awḥid, win akken tḥemmleḍ, armi din kan tqebleḍ i wakken ad t-tqeddmeḍ d asfel. Yeɛni s tidet, dagi akken i d-tenniḍ Ɛli, mačči d ayen isehlen, ass-agi atan tura nɣar akkagi ayen yeḍran deg zzman aqdim, ass-agi ad k-d-issuter yiwen, Ṛebbi ad k-d-yini ad yi-d-tefkeḍ mmi-k, akka deg lisaɛa akka, ad d-tiniḍ tin lḥaqiqa, mka ad taweḍ ar tin n ṣṣeḥ, ur ẓriɣ ara, ad ijreḥ wul-ik, ad ibḍu, ad tɛewqeḍ. Mačči d ul-ik kan ad ijreḥ. Ur ẓriɣ ara mka akken akk kif leɛqel deg winat. Xaṭer tzemreḍ kečč, iɣil-ik, ad kksen allen, ur ẓriɣ ara mka akken ad tqebleḍ. Mmi-k, ur ẓriɣ ara mka akken. Akken neqqar nekkni s Leqbayel d tasa, ur tezmireḍ ara ad tsemḥeḍ di mmi-k. Llan kra widak, yeɛni, yettmeyyizen ɣef leḥsab n umeyyez n talsa, neɣ n umeyyez n ddunit akka tura, n kra n Humainement parlant. Humainement parlant, yeɛni widak yettmeyyizen ɣef leḥsab l'humanité, neɣ nezmer ad nini les humanistes, yeɛni les philosophes-agi ineggura n teswiɛt-agi kat, yenna-yak lukan Rebbi dɣa, akka i yettxemmimen, yenna-yak lukan d Rebbi dɣa iḥemmel imdanen, amek ad iḍleb, yeɛni, i yiwen, i ubabat, i wakken ad ineɣ mmi-s. Qqaren-ak-d c'est inhumain, c'est contre, yeɛni, ur iwafeq ara talsa, l'humanité. Donc, yenna-yak la cruauté. C'est-à-dire, leɛqel n umdan ur yezmir ara ad iqbel ayagi. Sidi Rebbi, s yiman-is, win d-ixelqen igenwan d lqaɛa, ad k-d-iḍleb i wakken ad teẓluḍ mmi-k, ad t-tefkeḍ d asfel. Mačči d lmuḥal, meḥsub, ur tqebbel-it ara leɛqel, yak agi? Eh, non, xaṭi, mačči kan ur tt-iqebbel ara, yenna-yak, am akken, vous êtes des criminels. Akka tura k-yeqqar, vous êtes des criminels, vous êtes inhumains. Amek ad tawiḍ aqcic amecṭuḥ, qui n'est pas, amek s-qqaren, parce qu'il est innocent. Il est innocent. Tura, les lois yellan dagi, amek s-qqaren, surtout di tmura n lɣerb, yenna-yak ur tzemreḍ ara ad tennaleḍ aqcic amecṭuḥ. Lukan ad tennaleḍ la kra s-xedmeɣ neɣ d acu, ad k-awin lḥebs. Tfehmeḍ, il est protégé. Donc, nutni ar ɣur-sen le modèle-agi kat, am akken zeɛma, enfin, zeɛma, am akken dɣa, amek s-qqaren, Rebbi, il est inhumain, donc ur qebblen ara lsas-is, am akken d lsas iṣeḥḥan. Or que Rebbi, di tmussni-nnes ɛlayen, ijerreb-d Brahim, ur s-yekkis ara lebɣi, ur yesɛeddi ara lebɣi n umdan ɣef lebɣi n Sidi Rebbi. Wama tagi tettuɣal-d ar yiwet, yeɛni, n tɣawsa anda ilaq ad nefhem ṛṛay-is, ad s-naf ixef, ad s-naf ixef i tɣawsa-agi kat. Imdanen n tura ttnadin, amek s-qqaren, tamɛict neɣ tudert n umdan ad tili, amek s-qqaren, en sécurité, neɣ ad tili lḥaǧa akka kat. Yeɛni ur tezmireḍ ara ad tessiwḍeḍ afus-ik i wakken ad iḍur wayen nniḍen. Acu kan, ur ssinen ara tamusni n Rebbi, n lebɣi-nnes i umdan yellan d amecṭuḥ i taggara, yeɛni, taggara n talsa, après l'humanité, après la terre-agi kat. Donc Rebbi, lqesd-nnes mačči d lqesd n umdan. Daymi lɛebd ur mazal ass-agi, ar ass-a, ur yefhim ara ayɣer Sidi Rebbi i d-iḍleb Ibrahim i wakken ad d-ibeggen tiflest-ines, wakken s teflest-nni ad yamen Sidi Rebbi, ad yeɣleb tamusni n umdan neɣ tamusni n talsa. Ma yella fehmeɣ-k-id kan akka, ass-agi, xaṭer aql-aɣ neffeɣ-d si lɛahd aqdim, d ṣṣeḥ waki, mačči d lmeɛna, ur d-qqareɣ ara d lemtel kan, mi d lmeɛna i d-ifka Sidi Rebbi i umdan n teswiɛt-agi, i umdan n wass-agi. Donc, d acu-t, kan akka s kra imeslayen, qqiment-aɣ-d kan waḥed 30 secondes, d acu-t i yebɣa Sidi Rebbi ass-agi, ad s-t-nefk d asfel, nekkni yellan akka-agi d imdanen n wass-a? Zemreɣ ad d-iniɣ, lemɣawla kan. Lḥaǧa d ulawen-nneɣ kamel. Di tazwara ilaq ad yili di tlemmast n wul-nneɣ. Mačči yiwet lǧiha kan, kamel, ulawen-nneɣ merra, kamel d ayla-s. Yebɣa ad s-nili d ayla-s, d arraw-is, d yessi-s, d agdud-is. Ṣaḥit a Dda Yidir, ṣaḥit a Ɛli, tikkelt nniḍen. Atmaten, tisetmatin i d-ittwalin, i d-iḍefren ar tura akka, awal ur t-id-nekfi ara. Tikkelt nniḍen ad nuɣal ar ɣur-wen, ad nkemmel ayen d-newwi akkagi, ad t-id-nesqerdec. S yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar tufat.